trabaho. Gaige yu' gi che'cho'. I'm at work. Mi turno comienza a las 9. Tumutno yu' gi alas 9. I start my shift at 9. El jefe está aquí. Gaige i ma'gas guini. The boss is here. Cuento el dinero en la caja. Hu tufong i salåpe' gi kåha. I count the money in the register. Atiendo al cliente. Hu atendi i kompradot. I help the customer. Se puede pagar con tarjeta de crédito. Siña un apåsi yan tarhetan kréditu. You can pay with credit cards. Digo gracias. Ilek-hu si Yu'os ma'åse'. I say thank you. La hora de descanso es a la 1. A la 1 i oran deskånsu. Break is at 1 p.m. Hablo con mi compañero de trabajo. Hu kuentusi i kompañeron che'cho'. I talk to my coworker. Dicen que trabajo bien. Ilek-ñiha na buen muchåcho yu'. They say I work well. Yeah.